Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla çarpma bölme 1 testinin 12. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. 2 basamaklı en büyük sayı ile 3 basamaklı en küçük sayının çarpımı kaçtır? 2 basamaklı en büyük sayı 99. 3 basamaklı en küçük sayı 100'dür. 9900. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkındaki 9900 sayısı olacaktır. İyi günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.